Миты бӕрӕгбон нӕ рагфыдӕлтӕй бӕрӕг кодтой алы ирон хӕдзары дӕр. Куыд фӕстӕдӕр, афтӕ бӕрӕгбон рохуаты аззад. Миты бон ногӕй бӕрӕг кӕнын райдыдтой 12 азы размӕ. Уӕд ахӕм хъӕппӕрис разынд хӕххон къахдзоныгътыл бырын чи уарзы, уыдонмӕ. Уӕдӕй абонмӕ Цъӕйы куыддӕр фыццаг мит ӕруары, афтӕ хистӕртӕ скувынц ӕртӕ чъирийӕ ӕмӕ не сфӕлдисӕгӕй ракурынц, цӕмӕй зымӕг хъызт ма рауайа. Ӕрбацыдыстӕм ардӕм мах не ппӕт дӕр сыгъдӕгзӕрдӕйӕ нӕхи бафӕдзӕхсынмӕ ӕмӕ Рекомы дзуарӕй мӕнӕ хӕрдӕм цы фӕсивӕд ӕрбазыд, уыдон се ппӕт дӕр фӕдзӕхст уыдой, ӕй басамонцы Хуыцау балӕвар кӕнӕд. Мадзалы сӕйраг нысан, цӕмӕй рагон бӕрӕгбӕттӕ рохуаты ма уадзын, стӕй цӕмӕй зымӕг фыдбылызтӕ ма ӕрхӕсса. Чъизи дарӕсы тафс куы нӕй, афтӕ чъизи царды дӕр нӕй фарн. Мӕ-иу фыдӕлтӕ загътой мӕнӕ ам Рекомы бынмӕ дӕр: «О, Хуыцау, дӕ дзуӕрттимӕ нын афтӕ баххуыс кӕ, ӕмӕ куысты бӕркадӕй уды бӕркад фылдӕр куыд уа, уымӕн ӕмӕ сыгъдӕгдзинад у фарны бындур».